Белгородӕй Цӕгат Ирыстонмӕ фӕхӕццӕ кодтой гилдз ӕмӕ Прохоровы номыл фӕзӕй зӕххы хай. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты реликви ныр хъахъхъӕд цӕудзӕн Барбашовы фӕзы мемориалон музейы. Реликви ӕрласын сфӕнд кодтой Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы регионалон хайады минӕвӕрттӕ. Белгороды областы хорз хъуыды кӕнынц Дзгойты Федоры рухс ном. Йӕ полкмӕ Федор радта немыцӕгтӕн аккаг ныхкъуырд. Йе руаджы горӕт фашисттӕй суӕгъд кодтой. Пулеметчик уӕвгӕйӕ Федор разамынд лӕвӕрдта бырсӕг къордтӕй иуӕн. Белгород куы суӕгъд кодтой, уӕдӕй рацыд фондз боны ӕмӕ не мзӕххон Дзгойты Федор фӕмард Харьковы областы. Хъӕбатыр салдат ныгӕд ӕрцыд ӕфсымӕрон ингӕны поселок Стрелечейы. Битве за Кавказ Кавказы тохы Елхотты арӕнты хъӕбатырӕй хӕцыдысты Белгороды областы цӕрджытӕ. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ уӕ республикӕйы хъӕбултӕ дӕр сӕ цард нӕ бавгъау кодтой нӕ Курск ӕмӕ Белгород суӕгъд кӕнынӕн. Уым нӕм ис мемориал. Тугкалӕн хӕст кӕм цыдис, уыцы фӕзӕй райстам зӕхх ӕмӕ йӕ бавӕрдтам 43 азы уагъд гилдзӕйы. Зӕхх у, уе мзӕххон стыр хъӕбатырдзинад кӕм равдыста, уыцы бынатӕй.